Karbi Aron Barim Karkli Amei thek pen kaka pen chepatirpi ponsi tin hemai ase Sangtilangso along karkli asai dengpon. Sonsi kedamtang niphai 15 arni Sangtilangso mate Balijan along Karbi Aron Barim Karkli Amei mate thek pen kaka ahin pen tin hemai ase karkli asai pedopon. Bang akhei atum Biswakarma Puja ketalon lake ingchin apuja mate ingchin arnam aphan kethok kejirpon asonsi Karbi akhei along ta tin hemai ase kedokok ajok alanglitum ta karkli asai dengponlo. Sonsi aningkanvang sitame laso ase karkli asai dengponsi penang an arat atum cherap chetodun padoponbomlo. Diphu Manja kacheleng atovar 4 Mile along sitame kaka pen tin hemai ase karkli asai pedopon. Labangso tin hemai ase karkli ke-ongdung arat atum ke karkli ponpisi bang akhei aron atengsi gari motor aphan sitame kepalon asai dengpon rong titi. Lasi Karbi aron pen sitame ingchin aphan kardomji ase sitame dolo. Lasi tin hemai ase karkli sitame chihung matiklo pusi chethan rinti. Bangso ase karkli along maiphu Jona Sing Teron, kongchunbang Dhon Sing Teron, pachethang chunbang Kensing Rongpi lapen tirikam amaiphu Chris Rongphar atum chepatirpi pon pen penang an kaka klembangphu klembangphi atum cherap chetodunsi me-at mephun pen tin hemai ase karkli pechunpon. Manja pen birta pangdakpon Dorsing Teron, News 24 Karbi Anglong.